Надежда Заболовская, сана мастерскайгар ылжыктыр. Аспыт сезонна биеги, Надежда тугунан сигили кепсен турдахпыт, бисиреппит, кепсеппитпит, кене бу саха херигер гипсеттен кайдах курдук интерегиней оңгоктары оңорок тугунан кепсир, бәйде оңук жарыттанар. Үтө күннен, Надежда? Үтө күннен, Айта. Бастадан турын айын бу үйрүлэх, рахникынан, түрәлі кімінен әғанделебен. Мақта. Яха жылу, сыргыну бағарабын. Оны бұл кен кон сырдық мастерская әйбіккін. Аха, Айта. Біле аспыққы көрсіп бітігер, кәпсәбдімде, мұқан бағағанам бәйім студиямден. Аха, лин махана тол бутуттан йөрөвин агай, онна эн бастыкка кетип болар гытыны мен ага йөрдүм. Яга мактап. Кечиктен аны тон кихи багаханадын, бу кандай билим аны кынат багахана оңнагана тоқ бар долар болар. Аны кеп та. Же бүгүн биги көрөчүлөр битигер тугу кепси битипси би тугу көттөрө бүт сибеги бит. Бүгүн биги кепсевай тарелканга рок бут. Онна ол оңорон барамыт, декор кергетебит. Ага. Бу тарелка холовор акрил краскандан кергетелебит. Көннөрү урухуй. Манныг тарелканы жияга тукка багар, ну, кергел оңостон тукка. Эбетер полкага уранду, истинага иянду. Эбетер күлү сиген анды манныг көрөм. Күлү суурарга, ага, ытарга, инин муурарга тутталар. Онна бу иккис кергетер көрүмбүттен батал болар. Батал бу манык жарас көмүс кумагы курдук, фольга курдук. Ону муну гипсага бассар агай бит. Ону кайда коңгорору бүгүн көрдөрүм. Сеп. Онтон бу бу материалдардан бийга тоокнадыны. Бастыкы бастатан туран манык силиконовай форма надо. Арас формалах болан сөп, түкүнү, квадрат. Мен формалар бун интернеттен атылабын. Бұл бейлерге, бейлерге көрдір бүт-бүт, Надежда қанттан бұл формалары ұларын, оны тұн сегелі брик якыты дені страницаға, инстаграм сірейгер, керен көрініт, білсәңет Надеждаттан сүбә ама алғақы тұн сәп. Оны тұн гипс, у, бұл кергетір бітігер патал, краска. Бастан жаствор оңырғы, бұл мәнік ихитнада туспа, оны у күтабыт. Онна үдүдөр гипс кутабыт. Сеп. Бу убут буланы кас грамм болуктагай? Убут бу мандык тарелкага 100-200 миллилитр болар. Онтон гипсбыт 200 грамм болар. Ол эбетер гипс химби мандык эдак болуктаг. Антон тең-тәңе гына кына оңогон мандык тух болар. Ажына ажыр болар. Ол хим гипсэне элбага кутабыт. Сеп. Че сагалыкка? Так, бүгін болана батарлақ тарелкон ұрық бұз, онына бастатан тұран формауыдың кергетек бітін нәді. Тоғы дейтаққа мен оңырын көрін баран үйді әбітін, бұл батарлы бастан формасы ғырын баран үлдер гипс күттір ұрдық әбіт. Белем оңғыққа келей дейді дәғар. Тоғы дейтаққа құлар белем оңғыққа келей дәтаққа мұның құрғыда әсті бәдіңе. Онында формаға мұның сығырдақ бұтына барды. Чөй бәдіқ сыстыр. Бұл батарлық кергелер ағай дейді оңғы құрсы? Онына гипсқа ордық бастары бітті әнадым. Сөп, Надежда бұл қолыбыра мастерскай арияргар ән тұқтан тәлі күз болып күні, кенеге қағамын өзіпті, онына сүрінен мана тұқ түгі үлелейген. Мен білер бінен ән мастер-класстар енедір бұланын ақын дейді. Өр бағайы қастауи бәйім әрі әджі бүтін мұнна мастерской күрттік әті әуілі бітер бәйім оңықтар бұн оңырың ұра атығылан әтіргерлі бәйім бәйім әрі әджі бүтін. Жоғы білген студия ем болырды? Аха, уже білген творческая студия ден аты бүн. Онына бағалақтар кәлін жарықтанан, өрінен, гипсі күтті қайда құлілері білен. Бәйлергер мұн Қолының көрін бағарап жон, бізде материалыдан бұл бағар қолдырауырын көрін бұл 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 бұл
Мас материалы, которые мы холодно в гипс он на мас и кен айлга материалар воллахтради. Олеги на хайдара киен ну астанар жарктанарен. Антон блин раствор гунагарон. Обсенен был энджер, там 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 Он бастанин бир хобби курдук хаганнаде. Он и мен ханавар любой кеге оннук жетора жарктах болуктах туспа бетин үлетиттен туспа. Ол кегене кайдар мандык толорон берер, кынаттыр, ырган дөгөнгө көмө болонсе, булар бен мандык жарктан аңын оску ягын, санагын сагалыгын. Анан билген бен эген болбага. Грахобиттан тох парта хатанын хөпөбитти ханатым бем опыкнан тох парта караттан сагаланар. Обудун теменне кутабыт стаканны. Антон. Так. Гипс. Ага. Гипсе бит элбах болукта. Дегенде гипс чыгара. 200 тен чамала аяк. Ох, наоборот бетин бери акка. Кутаган. Онна буккуяган. Чуть где? Как мы на кутанку, эльдер бартон кутанки. Бартон кутанки без. Он на то, чтобы любой хайка, любой чуше были бурдук. Бейер булади. Оно. Алажи бурдуга бурдугун курдук полох тахтивин, как тарга. А чё уйдёлдер сразу? Че, он на кутук. Он на буккуян. Тогда турганик был катарик гипсер? На час катар, 1 минуты гигер кататар. Олегин турган турганик улели Канада. Турганик хамсана Канада. Бу алажи тестеген курдук аридан? Убагаста. Убагаста. Чоны сөбен беребит. Онда кей химбир чустуй дур. Бу губка ин көребит манна, губка ин толканарыны? Калор беги уже курбут онгугу, хаям бирек патин надо. Били кытытна нин холор манык тохтардах болонсо булади. Сыры айы химбир онгуг барда бикем болба. Холор манык пузырыктах салган хайтар бы болонсо. Эветер били манык осыны алан бирек канада хэ. Кытытна. Оно губканан холор били былын. Былын манык сох кана бит. Еще гей. Хэпта? Ага. Он ланган кутанке бия. Ланган кутанке бия, на олыччи. Хайдах пагар. Хайдах пагар. Сет. Тан-тан-тан-тан. Тунгудула хин холсы, каратык. Бардын гудто. Сет. Он. Бу колор үйдән көрбүдән курдук форма бит. Хох, оша болар. Форма бит. Бу маска хәтерди. Ол тога дие. Тога дие халын манны кебәт сыксы якыннады. Каянда гына вибрациялыгы. Ачыгына салгын бу тохтара таксалдар. Салгына таксар, онна гипсе хигер биле халбат. Ачыгына мохон кытанах болар. Эбәт салгын тахар. Эбәт тахара. Блигин где-то юрбе биесинин мүнтө турар, кытаатар. Ол кемге биеги уже бу курбут онгого. Бу мандык пост обработка. Кас күнүнөн мандык кытаатар, кас чагынан мандык бие. Вообще 3 күн курар. Колабыр юрбе 5 мүнтө кытаатар, антан хостон дей форматтан 3 күн курар. Бастан 1-ай болар, ха? 3 күн курбутун кенеттен, мандык наждачкалагын.
Онна жакөрө гоюн оңоккон ханан аалан бирекпин наданы идеңин. Бухлор маннектерин ин аалан бирекпин сө. Бу маннек пузыриктерин аалан бирекпин. Кайдах багар растуртак бастарда бу? Бу улана кыра зерналахтен хэп, олеген булана гладкай хоус билен наждачканы лаан. Кип сені күтті ол, сенің интригіней бұл егеттері таманы, да? Арас бүті бұғылақ базалары егін ұмырауын. Жиға, жи кергелін ұмырауын, базалары, кашпоулары, арас фигуркалар балылар. Жон интригерге рағай. Оны қырғы байдып тік өстір, сені интригіней дік тік өстір. Қолы бірақ ембір бұл арас тастойдуттан келбіп көрім болмаға дей. Кеге тастойдуға жаңа үйі бұлдалары, бұл бұлдда хирайы да болды. Кеге тастойдуттан үйі көлерін бағары дей. Оттынан баран ол ұяғынақ тұба айын болды. Оның үйі көлерді. Ол көрдік аға. Тенген көрді қоқылыр мұғағынға атыланар ұрған болар. Ол онны тұқыла тұққа бейін кәлін оңырын, гипсен күті қадақылылерге өренен барынған, оны үші бәлем оңықтақ бұрырын жүй бай көптік қана бар. Құлыбырам, бұл интерегерге әбет жөндір, қанды керен біз сектерін сөбей онына, қанды-қанды көрінлері, қанды маңлары оңырыр тұрламалақ. Мен білген мастер-класстары қағылатым бастатан тұран кірпичі ұңырырға дейін. Тока біле жіңнақ кірпичі ол бата, декоративный кірпичі гипсеттен істен аңсы әріп. Оно жон интересті айқа біл, әдбақ кейі құрияны итылағы. Уже бұл үй бүтіту әрділі запис бар. Онна подсвечник ұңырырға өреті бейін. Подсвечник білген тұн қас бейді жеға бар дейіне бұн. Ғаңа жыл жүгаған чүмәчінден және кергеттен. Ол чүмәчінден шөй байпат бәйін үлігінен оңыр бұт гипсі бәй подсвечникка ұғарыңыме тоқты өрілік бұлады. Мен көрір бүнен ол онына жарас ұмығыл барыпта бар еді. Оны маңына нәжағынан көрдірің болдыр, нәжа шөй болғ Балалар дейін ұлықтары. Құлымыра, бұл келбіт кейі бұл көріңтен қандық бағар оңға түсіп болар дейін? Қандық бағар оңға. Қандық бағар оңға қоңыруан хөп, бұл подсвечник. Қанға жылға нағашуы бәләқті болын сөп, жек кергелі де болын сөп, егер чүмәчі қуаған. Бұл маңны қос бар, маңны қолар кисточка дауған, косметика ауған, әме сағылыны қығып. Бұл маңны қа ұлыған ұсқа жон үйнәйі дауыр тұр. Вау, әші өте бұл. Давид уаға, да? Давид уаға. Оны қайдақ бары үнен краскалы қысып, кергеде қысып дей? Қайдақ бағар бүкінен. Қолы бұры ұлыстарды нен ингерегейлер біліп елінің ұлыстар көрілер болға дей орды. Оны келілер әйеғі құрыян барандыр, құрыттар ұқтырын сөп болға дей. Меға қолыр инстаграмға бәдір ватсапқа құрыялар жынлар. Заказ бердақтарын әмен оны үшінік соламын, қолыр ұлысқа дайдық бін сөп, жаңық заказ тәтшілер. Аға, шөйде. Бұл қолы бұра көрің өрі, күші бай маңы келі хебетке тұппып, маңы білнақты хебетке бүгін тұрырын құхәтті. Оны өпсенен бұл гипсе материалы қандық бағар жияға бастар дейін мүйбілмен қолы бұра. Бұл әніптен ғаны бұн масты жияға квартираға. Масты жияға квартираға, арас дизайнға, бардығар бастары. Қолы бұра скандиға да бастар, арас әде ұғырия ғаджар қолы бұра интерьерді ақшындар балдар дейін. Мен ғана бар қолы бұра гипсе, онтон тұтылуға оқ
сөп, салғы бейінсі туғы да не әлдей? Сөп. Онтан бұл оңғықпытын бірдің көнірді өтті ғұрынтовқа, қаянды ғұрынтойды қанада. Ғұрынтовқа ген ұлата бігеге білім атыланырды? Білім бұл оңғықпытын ғұрынтойды өт, ұлата білі бұлтан қақалы өт. Бұл бол батынден, әбітір бұл боламанды күшедік сұтуққа өп болыр. Ғұрынтовқа любой маңық мағағын атыланыр. Тоғын бір тоқтен елің қанада. Грунтовка для искусственного камня, на глубокого проникновения ден елің қанада. Сөп, оның ғылачығын мен. Оның рағына еме көрір біреме тарас болар, қаны кірі грунтовка сутқа көрір, қаны кірі грунтовка бір час көрір, оның еме көрі-көрі ғылачығын. Сөп. Бұмындық. Бұл ұлан ғылбоқ проникновение де, оның құрбұтын кәнеттен үшін бай білі ғладқай бай болан қалы. Отшығына бұл мастер-класқа кәлбіт кейін тұтатына үлде барырды оңы ғығын? Тұтатына үлде барырын сөп? Икі күн үйін кетәрді білім болырын. Әбетер қаларын құрдан баран үлін хөп. Атақ бұл обработка үйін бұрыстой жүнгіне, оның кейі құлыр жетер дағыны жарықтанырғыр мен тірегіне болынсы, кем қайдақ бағарарынан. Әбеттір қаларын баран құлыр бәлімі үйдже барықтырына мен сөпіна выбар, кем қайдақ таларынан. Оның мандық тәрелкенің ұрырғы дағыны гипс тағайықты барынары бей, тұны ұу дағыны бейтті. Қайдақ құлыр бейін гипсалар бұтығыр? Тұғын көріқті ақпыды, тұғын үшет тұқты ақпыды. Гипс арас болыр хөп, күтанағынан. Ғып әйттен ғы 16 тенге дұлатылынар. Түгінен үрдік ғыппралақ ұшынан күтанақ. Аны мен арағына иқадақ түрес бүтінен ұлайтшығын. Хен ұқытша тұға ұлайтшы? Ұлған разница меға қолы бұрғу. Ғып 16 тен күвіз қытанық болыр, оны түрген байды қатан қалыр. Оны өлелерге ең ұстық оғыз. Күрді болыр арастағы бітті? Арастағы болыр. Бұл құрдық. Бұл манды бөтін жағы. Бұл қаме ұрық бұтын сөп. Бұл ең ұға бітті? Бұлған сұдағы оғы. Сөп. Бұл бәлем тарелкі. Бұл ұжы бұлына тоқтамыз. Ғұрынтовқалынан барын ғұрынтовқата көр бұд. Оны білеген бігеге ұрғыдан көрек бұд. Акрил краска гипсаға қайдақ сытарын көрек бұд. Краска құлы бұран әне ұрғыдырғыдығар краска бұд арас болуқ. Қайдақ болуқта, әпті бігі әқті әқті? Акварил краска бар бат құлы бұр. Түйінен әте қойу краска дағына үшіндің жүгей. Акрил барар. Гуаш барен сөп. Қолар маңына білеген краскалар бұтын ұққы ұқ бұд. Өткі ұқыңын әлі ұқ бұд. Өмінік әлі ұқ бұд. Оқыра. Бұнына маңына болды. Мен бәйім әте ботанической мотивтар өбілі бұд. Хебекке. Үнәйі, деу күрдік хөп. Қолар маңына ұлғанды кеншетер дәнады тағы. Кесташкаған маңына сұғойды ғылан. Ұта ғоғылан. Ұта ғоғылан. Ұта ғоғылан. Ұрғыдан керім бараған. Тоғы дейдіға бұл күрасқа күрел бәді үші байды қысытар. Үші байды қолары. Ұлған түрге байды көрі. Оны бейір дүнен ұна лақтан кәбе әбет. Өсі лақты бітте? Өсі лақты бұд. Бұл мантық қайын түрген процесс болып батақ. Ол ғынан баран біле түмген ағачығы көбі бай болар. Оны маңына ұлғандық ол мен хатан ұрғыда баппын, мен ене хата баппын, енден мұнақсер нады тауық. Әтерге дұлы сағалатын әрі өже бәйін үлін бара тұрар. Бұл маңдық ұрғыдан кейі қайдағыра қайырды. Өз көйер де? Өз көйер, сыңянар. Мен ғына бар өсі оғыны күтті кәлен әбетір, кәлгенін күтті кәлен маңына тәйінік оңыр оқы болды яғаны өт. Оғыларға наға жүге?
Олар мен бе моғым сөбілүйір ағай. Кейпсе, оңықтар ұлан қырасқалырын әбеттер қадық бағар бұтынан кергетерін. Оның өссі қолығыр керген елерге, әбеттер бағараларға тұқ бар. Біле елейлерін бірге тұтан баран, растворға ұғалар, оның өже мәнік технология бар, хәп, ачығында ол илейлері формата тақсан келер. Да. Тұтыс бұтынан. А, мәндік тұтыс бұтынан. Аха, тұтыс бұтынан. Мәндік әдейді? Аха. Аспыт бірі көрпіпті. Гипсе тұқ болар. Илейлерін ұчығына гипсеға бүлі қайырлар. Сөпішітілігін алылар. Сегілі әйге бұл Надя қайдақ бұл әдім сағалағын тұғынан. Білі қатын бағарар бе болы қытына, YouTube қаналға ұнғыға сақа, сақа сатавада соқ кеңін керенгет Надежды Забалатская ен көре құтын. Сөп. Сөп. Онды құлыбыра, бұл мастерскайға ән өсі тоқ бұланына қынай. Бұл студияға түгі өсекелері бұланына қынай. Атын бақа ол мастер-класстар бұн хайындар еметі. Әдбәк арас жарық жеңе қолыр гипсеға мәнік фантазия бүппәт. Оны мағынан оңырырғы әме жарықты еметі дейінді бұн. Қолы бұр мен білбіппінен ұлы өпзегінен тұттарға өрінен бағарар күргіттарын әдбәктар. Оны қолы бұр квартира оларын әрекі мәні әрбәбет, туалеті қатыстақ, бұйылақ, апилка өте болыр. Оныққа қолы бұр үйренен бағарар күргіттары мен үңірамын үйретекпен сөпеті. Қолы бұр даска для подачи болуын, күлючница болуын, тұғырманның қырағығыз жаға кергел. Білігінің күтіктаны кейі қайдар пандемия ұдылы болу, әмейдағаны үші үдерілді әқті. Кейі бұл жетігер оларын түгірі мәнің жарыптанын, түгір елінен оңыруын наға бағарыр. Оныға бұл жарыптанар күргіттір әме әлбәділер, еге сақабыт серегер. Оны әмейде ұлған үмістірме өнерінен тұттар күргіттір әме бағалар. Ол күрдік марафон ұйуыт әден әме бұл инстаграм серегі құлбағық бар. Оны жа ирейлерігер талағанна күргіттір бәлірі қолбұғын, бұл түмісі, наға жүй босқы мастер-класстары көндірілдірі бі де. Оның неме бар күнде, Надежда? Те марафон үйуді түмінен тұспа де әте қанады де әнігін, тауады теққа жон мақтала мұңыра ғоқ. Наға бақ кейіне ұғыян, дақнави ғынан бұл жарықтанан бардылар республика үрдінен. Оның әне жарықтаны қытын бағарар болық қытына, бетер мәні қаңы идеялары үйін көрек құтын бағарар болық қытына керен инстаграмға білсен. Оның түрді сезоны қағылынары тұрыр. Үй сезон түміктенінен, оның қолы бұра жыл кәметтен әне тұтылықтанан білте еметін оларыдан, қолы бұра күйінгі темаға білеген Надежда әнді ғым ұрбық күнік? Күйінгі темаға мен гипсанның тұқпан ұрбыту жекергелі. Қаңа жылға ме қаңа идеяна да. Оның білеген саңа жылға білімінен, саңа жылға қайдақ жерін келгеден бағарар күргіттірге ме тұспа, сүбе ама болыры болу дейін өн. Ол марафон ұйуды сұрағынеца қаяндағыны сұрыттар алыт, оның әйге босқо мастер-кластары көре құдымсы. Дәбей бұл. Бұл бүтін әрір? Бұл маңық әбілдіқтарың ғорды бұд. Бұл қолы бұрын маңық интернеттен де көре құсып болады? Интернеттен кейі көрін өрінер. Ойулары. Әбетер қолыр әме қайдақ бағарарғынан де. Кемері қарысықал ұрғыдың бағары, кемері медерет тағының ұрғын сөп. Өлген әрағаны. Оның бұл паталынан келген бүппет, бұл құры қата тұрар. Бұл көрін күрдік. Ең түргеніп қайыр әбітте есетті ұжы құрын әрі бұлға. Бұл бітті бітті? Әтінік түргеннік барыстайдық көрдірдім, қайдақ болуын сөбін. Оның өсі маркерінен тұттық қағы, бұқылы бір қарата маркер. Маркер бар бат, шөй бат кеңен қалар. Оның бұл үрдінен лақтыр бар, мен мәнік матовый шолықтен лақтыптабын. Әме түргеннік қатар материал шөй бай.
Надежда яха бу сигли кевсябеке рэсэбир, амнулубат мастер-класс яха кевсябеке махтал. Эн устуджиен бу эльбэх кихини уэрдюн көтеттюн, эльбэх мастер-класс манна ыдылыннын. Онын яха стихилері бағарабын бейверевдер кыптывыккар махтал болын. Келен ыджитав кэтэр махтал. Күнді көрәтшілер, үйді көрдік таланына, жүндері білерігі болла қатына бігеге ватсап немір бідегер құрыйым, ағыз 9-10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 -
каргадын тамана хара болар бияга заявкада үтүн. Келер бийлерге көрсөк кадерин. Сага сатавада соқ.